Ihdinas siratal mus-, Tuan diam je, Pak. Ah, ngamek mangawak namo itu. Ah, ngamek, eh. Ihdinas siratal lazina an'amta alai, ghairil maghdubi alai, walad. Ah, tu kecek sia tu, Ncu? Kecek Allah. Namonyo surek Al-Fatihah. Pembuka segala keberkahan, pembuka keluasan rezeki, pembuka hati, pembuka kemaksiatan supayo terhindar. Bacolah Fatihah. Tu mangko Muhammad Arif tiok ka mangaji mambaok urang Fatihah dulu. Walin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wali ashabil kiramil Al-Fatihah. Baco Fatihah urang sadonyo tu angko. Maambiak berkah supayo Allah bukakan rahmat, supayo Allah bukakan rezeki, Allah bukakan kebaikan, Allah bukakan kasaiyo sakatoan. Nah, berangkat dengan ayat ini, artinyo apo? Ya Allah, tunjuki aku kapado jalan yang benar. Ihdinas siratal mus-, yang lurus. Siratal lazina an'am, jalan orang-orang yang benar, yang diberi nikmat. An'am tu nikmat itu. Am tu nikmat je ya. Nikmat, an'am, nun huruf kan? N, nikmat. Lah. Bantuak waang je punyo kuhue sorang. Sia lai kuhue lai, ajo lo lai. Ajo kuhue dah. Kuhue lah ajo. Nah, jalan yang diberi nikmat, siratal lazina an'amta alaihim, ateh mereka, ghairil maghdubi alaihim. Jan jalan urang-urang nan Engkau marahi. Jalan urang sasek jangan, ya Allah. Ah, cubo caliak beda. Jalan urang yang lurus ini akan keluar dan memancar di hatinyo nur musyahadahnyo, kebaikan-kebaikan datang di muluiknyo bermakna, kalua di perkataannyo yang indah-indah. Tapi cubo caliak sabalah awak. Urang nan hatinyo jelek, yang jalannyo buruak, didatangan Allah kanyo, buruak je sadok e nampak urang ko deh. Suuzan taruih. Mako, a kecek urang Minangkabau, hati-hati bicara, mulutmu adalah bisa jadi rimau, bisa manyasak gadang ang deh. Baa kok manyasak gadang? Bapikia tu sabanta nyo ni. Tapi manarimo lamo. Iko den kecek ang ko a, ka incim ko a, baa kiro-kiro e beko ko. Baa perasaan e beko ko. Lai batua kecek den ko, lai indak kecek den ko. Kalau batua kecek den ko, a nan tasuo. Kalau indak, fitnah. Kalau sampai fitnah ko tahu urang, baa caro mambongka? Bisa degang ya? Ndak bisa, ndak ado tu doh kecek den tadi bagarah je tu nye. Ndak tantu di urang tu doh. Ambo iyo jo. Fitnah itu labiah barek daripado pambunuahan. Ajak tikam ko lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Mati sakali tinju tu angko. Rancak daripado nan indak-indak dikecek urang. Ambo sipaik ambo lain jo, man. Kalau nan iyo-iyo dikecek urang ka ambo, ambo maraku aja. Tapi kalau nan indak-indak, ambo mun tagi, ambo yo tagak. Sabab ambo yakin salamo dalam kebenaran, pasti dengan la ilaha. Tapi salamo dengan kesesatan, pasti jo setan. Do indak aja. Ambo acungkan jempol ka jo, man. Ndak asal ai bacewek je gak 3 tahun. Tapi indak. Karano inyo mancari ingin yang diredai Allah, nyo laksanakan walimah, eh. Nyo laksanakan pernikahan supayo halal di mato urang banyak, halal di sisi la ilaha. Tu mako ambo sambuik baiak. Barakaik doa ambo. Banyak jamaah ambo nan nikah, tapi sudah nikah ndak muah mangaji lai. Baiak anak gadih, baiak urang mangando. Tapi nan hari ini, ambo badoa, seluruh jamaah nan kawin, supayo dibawoi suami. Kini nan paliang langka tu jo, jamaah laki-laki ko langka mangaji. Ah, kadang mangaji bini, ado fitnah lo jo awak. Astagfirullah. Rancak bini den pado bini ang le. Tapi bujua, ambo lah masak kanai fitnah jak jadi santri. Sajak ketek ambo lah difitnah ambo. Tapi bialah. Allah yang tahu. Kalau benar, selalu dengan la ilaha. Kalau salah, tarimo beko marah Allah. Ambo ndak ka marah-marah, kan? Bantuak e kadang-kadang yo do bangih ambo ni. Bantuak e cameh lo urang caliak kalau awak bangih tu kiro. Takuik lo, buruak lo awak bangih, ungku bangih. Tapi alhamdulillah, ambo tetap menjaga kode etik. Ambo tetap manjago. Ah, jadi awak, kalau bangih awak ka urang, Kalau bisa, sakuduang ko, Nyai, eh. Ndak buliah sampai ka dalam doh ko kaji wak lai. Kaji tadi, ihdinas siratal mus. Kalau bangih wak ka urang, Tuanku, ibu-ibu, jan sampai masuak ati. Kalau masuak ati beko, inyo badendam salamo itu mah. Bakecekan ka cucu wak ge nanti. Tu karajo PKI tu, dendam sampai mati tu. Lah mati inyiak di balalang tu, wah, piuik mambunuah cando lo. Malapehan dandam inyiak muyang dulu. Inyiak muyang tu dak basobok dek dak. Ah, jadi untuk itu, meminta kito nan lai bakaji, nan di lua atan, di lua, nan di dalam atan, a nan muliah masuak ati ko. Hanyo satu. Allahu la ilaha, salabiah singo ko kateh buliahnyo. Oto, umah, istri cantik, suami ganteng, pangkek, jabatan, dari jakun-jakun sampai ka kapalo tu nyo tu. Kalau masuak ka ati, malok ndak nyaman dah. Ambo tibo rumah jam 2 malam acara di Padang. Ambo malam tadi jadwal ndak tahu balimpik diisi Tuangku Mudo. Ambo maisi, Tuangku Mudo maisi lo. Duo jadwal ambo, mujua samo di Padang kaduo. Si Pais heran lo. Awak kan magiah sadakah tu, urang kan ndak muah nimo magiahnyo kek urang nan pai jo awaknyo. Kok Tuangku Mudo pai, Tuangku Mudo agiahan. Kok si Pais, Pais. Anu, buya duo dapek awak buya. Tu duo mangaji kadang-kadang pun buya. Tu awak ko buya. Ayah ang tu, ang tu, den agiah ang tu mah. Ah, tu kito basamo. Ah, jadi tibo rumah acara duo. Sainggo alun sudah awak ceramah siko tibo lo urang manjapuik ciek lai. Awak ndak tahu baso jadwal ko duo lah. Awak misi ciek Tuangku Mudo, ciek tu penjadwalan kan Tuangku Mudo. Balimpik lah jadwal. Mujua samo-samo di kota Padang. Tibo rumah jam 2. Ah, kecek Ubilih ka ambo jam 2 malam tu, mangang lalok je lai, tonton je lah TV ko laki subuah je. Tu kecek ambo kalau mau nonton je laki subuah, tu subuah tu lalok tu nak jadi wirik dah lo. Karajo banyak manunggu pagi wah, sepeda anak usak duo wah. Ka dipelokan kaduo tu. Canggu ko melok ko jo. Canggu ko. Ko canggu namo dio. Kana guno cangguang ka jabak. Ah, karajo duo manunggu pagi ko. Baru ko anak ambo balimo, baranam dalam sakolah, jo sapeda ka sakolah. Reska jo sepeda. Tu ado sepeda, pak sepeda rumah tu. Sepeda kaduo, katigo, sampai ka tarakhir si Pais kini ko, jugo tetap jo sepeda. Jadi ambo lawan nafsu tadi. Ambo matikan TV, ambo nonaktifkan HP, ambo lalok 3 jam, 2, 3, 4, 5, satangah 6 tajago. Langsuang salat subuah, langsuang mandi, langsuang beraktivitas. Pelokan HP induak, balian jam, induak ambo jam mati. Tak batareh ndak tantu, pokoknyo supayo sanang ati, dibalian je jam. Bakiro-kiro ati, sanang ati tu indak? Bara 50 ribu, 30 ribu ceknyo, ah. Ah, jadi manyanangkan hati ibu adalah untuak mambahagiakan kito. Ndak inyo ke, Pak? Inyo ndak bahagia doh. Awak nan raso bahagia, bisa bermanfaat bagi induak. Lah, buliah baliak ka kaji tadi tu. Ihdinas siratal mus. Ah, di tubuah awak di mata ko jo. Nyo katujuah-tujuah di tubuah ko jo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iyo tujuah sudah lah, eh. Ah, katujuah-tujuah itu sabananyo tubuh kito seutuhnyo. Tu mangko bagi urang nan indak putuih Fatihah ko dek jo. Indak duduak Fatihah ko dek. Baseserak kantuik yo nampak dek. Baseserak kantuik tu ko ndak kameh diri. Tekan aja kecil tu, diri ko dikamehan. Nah, tema kito bukan itu kini. Tema kito khusus jalan yang benar menuju selamat dunia dan, di mana saja berada, sahabat Muhammad Arif TBS, di mana saja berada, bagaimana kito sampai kepada jalan yang diredai Allah. Cubo caliak lu patamo deh. Awak kalau ka makan, kajilah babuek minggu patang ko tujuah nak. Kan nak kaji tujuah nak ko. Halal, haram. Mubah, mukaruah, sunak, sunaik, batal, sah jo batal. Kan lah ado patang ko tujuah. Kan lah ado kaji, eh. Ah, kaji nah itu ni lai. Kini awak mampagunoan kaji tu lai. Kok makan awak, ajo nan kena makan, kaji ni sereti halal apo idak. Ah, itu guno, itu kaji lai. Paguno lai. Awak makan, tibo awak di rumah urang, makanlah tuangku, di ateh anai gulai jariang jo gulai kapunduang. Lai amuah awak makan? Lai halal? Lai. Lai buliah dimakan? Lai. Tapi, kiroe gulai jariang jo gulai kapunduang ko dibali jo pitih sudah manjua anjiang tigo ikua. Heh. Banga ka punduang jo jariang bapikia, ndak itu nan ka dipikia doh. Di ma dapek e? Di ma dapek ulai ko, yo? Yo, di ma asa e? Samo juo urang di Monan tu. Sia di Moyong, si Joko, anak sia tu? Anak si Malen. Si Malen tu anak sia? Anak si Paduak. Paduak tu sia? Anak si Pungguak. Ah, si Pungguak tu pernah bazina dulu, bukan? Usah lai. Ode tu kan dulu. Jan main-main juo kan dulu manimo lai. Kini mako baseserak ko, awak kan takah iko ko. Karano dak tantu jujuang pangka, eh. Kalau ambo mangecek dulu tu, urang balaki, awak balaki lo. Urang babini, awak babini lo. Ah, sudah bini dicakiak. Kuruih bini mamikian awak lai. Makan hati. Bini bukan untuk disakiti, bini untuk disenangi dan disayangi dan dicintai. Ah, jadi, bisa gapuak angkau, bisa sanang ati, eh? Bisa. Tapi, berikan yang terbaik kapadonyo. Kalau ndak bailimu agamo doh, baserak-serak. Di ambo imbau sagalo dunsanak ambo di mano sajo barado, tidak pilih siapapun anda, Koto, Piliang, Budi, Caniago, Tanjuang, kadang-kadang ado nan Sikumbang, bisan gai ambo gai, paham bagai. Hakikat hidup tu bukanlah kayo. Hakikat hidup tu bukanlah manjadi urang yang berbisnismen, yang punyo bisnis, bukan manjadi urang bapangkek. Tika atau tujuan hidup adalah baa supayo bisa manjadi yang diridhoi oleh. Kok manggaleh wak, diridhoi Allah galeh wak nak enco. Kok basawah jo ladang wak, andak bacilok aia sawah urang malam tu jo. Kok dicucuak aia sawah urang malam. Nyo sawah urang ko ka dicucuak, tacucuak lo sawah awak. Ndak ado mancucuak pamatang deh nye. Tapi kan, tibo di ma sulo awak tadi. Dicucuak pamatang awak, tibo sulo awak di ma? Cubo urang tibo baliak. Pindah aia sawah urang tu ka awak salah tu. Sanang ati paginyo, ancak padi awak, padi urang buruak. Ancak awak dek itu, buruak urang dek itu. Elok karajo tu, tu indak? Ah, kalau indak, tinggaan. Tu mangko, baiak dalam bicara, baiak dalam bakarja, baiak dalam memandang. Ambo tu pernah ambo tu di Jakarta, di Medan, di Bali, Pekanbaru. Sudah ngaji tu foto-foto sadolah. Ambo kecekan ati-ati, jan, nyo pasti mandakek ko sadolah foto tu. Iya. Abih ko tu diguntiang aja awak jo setan tu. Ari kecek ni awak selingkuh. Astagfirullahalazim. Ah, biar Allah yang menghukum. Sacaro dunia, kito jalani hukum e. Hukum e, dipadian tu ko, maksiat dipadiakan badoso, Pak. Antah tialah, saba je nye, baa nan tasuo, iyo teh. Handie tu. Yo, nak muah dah. Maulah. Cotok ulah, eh. Beko dilulua dek ulah le, eh. Dicotok, eh, niang aja, eh. Tu dilulua le, daguik dek ulah tu le, eh. Ah, dah. Tapi, kalau sadar, manga manusia, Allah je amuah memaafkan. Binalah pembicaraan anda, binalah galeh anda, binalah perlangkahan anda, binalah pandangan anda kapado, bina ko giring, giring ko tuntun kapado nan diridoi Tuhan. Kalau ingin sanang, nan tadi aku murah rumusnyo, gratis. Gratis ambo tunjuakan. Awak yo bana ingin bana sanang dek tadi ko, damai nak engku, anak-anak, keluarga damai, bisa pabisan tu. Rumusnyo ambo tunjuakan. Tapi tiang dek awak, awak ingin damai, cuboan. Apo rumusnyo tu angko? Samo-samo mangarajoan nan disuruah, ah, aman je awaknyo. Kok nak bayo baduo bagadiak ciek, mamuah ciek indak. Udah kok bai-bai lah, indak. Udah kok sumbayang? Sumbayang lah, waden? Indak. Udah kok sadakah? Sadakah lah, waden? Indak. Ini yang berbahaya. Kini awak tebar apo ko? Tebar investasi kini awak. Bagi dunsanak ka berinvestasi, dalam minggu ini kito maadokan pengecoran lantai duo, lima lokal dan asrama pesantren Nurul Yakin. Kan diadokan tu. Tebar investasi per karung semen 80 ribu. Ah, tadi masuak pagi 4 juta. Oh, dari Medan, lah 50 karuang tu jo. Awak butuh hanyo 430 karuang. Siapo ado jo bakikian tu? Tapi nyo pitih langsuang di kano tu, ka rekening surang. Ah, sakaruang satangah karuang. Manga tunggu-tunggu. Ambo mambuek pesantren artinyo produk yang mambuek urang bisa beribadah. Lai manga 100 ribu, 5 ribu se urang bersadakah, berinfak ka pesantren, tetap pahalonyo, apolagi nan 200 ribu tu, seperti Haji Sagi, 150, seperti Bu J, itu Bu J Baiturrahmah 200 juta. Seperti banyak haji-haji lain ndak basabuik, sado lah. Banyak yang mambantu. Ado yang mambantu dengan tenaga. Jo a dibantu tu, Ngku. Diambiak ekskavator, ditolongnyo marabahan sawit tu sado lah. Tu bantu jo tu. Banyak jo pitih tu jo. Ado nan mambantu mambor aia. Bor aia patang, mambor aia. Bor aia tu modalnyo 16 juta, tapi dengan 1.500.000 saja, upah harian saja dikasih. Alhamdulillah. Ini namanya kita membuka ruang investasi. Semua manusia yang ingin berinvestasi, khususnya umat Muslim, kita terima. Ko sarana. Ingin karajo langsuang silakan. Ingin anta simin langsuang silakan. Ingin kini ko basi langsuang silakan. Ko nomor rekening, ko nomor urang tukang, ko nomor urang panggaleh bahan. Model itu keterbukaan awak dalam membangun. Yo, yo. Awak ingin bali simin tu, ko ngaja ka simin. Por pitih kanyo, diantanyo. Berarti anda lah maanta langsuang jo kapalo anda ka lokasi. Iko a namo iko, Tongko? Iko lah ihdinas siratal mus. Sia nan dapek tu nyo, Tongko? Urang-urang nan diridoi, atau maaf, urang-urang nan dapek hidayah. Ah, tu nan ka diarok tu je. Bisa hidayah ko di Bali. Ande ndak ado yang camehan, manga ado mangaji jo Tuanku Muhammad Arif tu, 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 to, ko, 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 tu, tu, ko, tu, ko, ko, tu, ko, tu, ku, tu je. Iyo, banyak macam, eh. Ado yang pitih yang banyak, ndak bisa. Allah nggak bisa ditawar dengan uang. Surga tidak bisa dihargai dengan uang. Toh, kenapa, Tuanku, yang bagusnya bagaimana? Yang bagusnya ikuik jalur. Jalur apa? Bajanjang naiak, batanggo. Ingin kenal jo Allah, kenal dulu dengan Rasulullah. Ingin kenal dengan Rasulullah, kenal dulu dengan ulama. Ingin kenal dengan ulama, bawa Al-Quranul, baru bapadoman ka Quran. Ko guru manyunjuak, ko Quran namo ko. Iko kecek kawan, ado kawan tu. Kecek kawan nyo hiduik manuruik sunnah je nyo, dan manuruik Bismillahirrahmanirrahim je ndak putuih makna. Bismillahirrahmanirrahim tu makna je, Wak. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih Penyayang. Cewek itu makna, ndak itu makna doh, Cem. Hei, sumbarang deh. Itu perpindahan bahasa dari bahasa Arab ke bahasa Indonesia. Samo tu nye. Kalau iya, bahasa Indonesia. Kalau yes, Inggris. Kalau naam, bahasa Arab. Kalau bahasa awak, jadi. Nyo beda, jadi jo naam tu jo. Ciek bahaso Arab, ciek bahaso awak. Tapi artinyo berarti itu perpindahan dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, tak arti itu doh. Apo tu? Perpindahan bahasa Arab ke bahasa Indonesia. Nan arti sabananyo apo tu, dikaji ba tu apo? Bi dengan apo ba tu, huruf ya tu, huruf jar, huruf kafat, ya. Kana guno e, a manfaek e badiri ba sinan. Ba kok pakai bismillah, ba kok ndak langsuang je Allah. Ah, bakaji dek kami di siko. Ba pakai ismi, ba kok ndak billah je langsuang. Kan bismillah. Sabananyo kan ismi tu ndak ado guno itu doh. Dengan namo Allah. Ah, cubolah pikia, kana guno namo itu. Nan sabananyo campaan namo itu, nan sabananyo dengan Allah. Com, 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 cik, andai sado jamaah sado, eh. Bi dengan, ismi namo, Allah, Allah. Artinyo dengan namo Allah. Betul? Ah, co campaan namo ko ndak ancak bunyi. Lasuah gai manyabuik, eh. Tadi dengan namo, kini campaan ko. Ah, jadi eleh. Dengan Nama gati nan capek balaku kandak ka namo pado ka inyo nyo. Cubolah awak pikia-pikia lo, agak sariang kaji saketek ni, wah. Ambo dek ka taruih ka anu lo kini ko mah. Ko jam 2 siko, jam 3 di Sungai Limau. Jam 4 rumah induak ambo, rumah gaek ambo, beko ambo silaturahmi ka rumah induak. Sudah tu jam 5 beko di pasar, di anu, jam sudah magarik lai, di Bawan, di KJPC. Eh, dak KJPC doh, di Padang Sibalungkiang namo e. Ah, sudah Isya beko Maulid Nabi di Pasaman Barat dikenali. Jadi, jalur ka sinan kini, kini. Kalau jalur ka Jambi, Muaro Bungo, Muaro Tebo, Kuamang Kuning, ah, tu baru Jambi lah tu. Bisa ko jalur ka Pakanbaru, ko Payakumbuah, Pakanbaru, ah, tu lah jalur. Tu Tuanku Mudo tukang atur jalur. Jadi jan, ado sanak manelpon ambo, kadang ndak tangkek dek ambo, ah, telepon Tuanku Mudo. Kadang ambo sadang ngaji, baco mambangkek. Telepon Tuanku Mudo, ah, ni, si, si, ah, ni, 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 ni. Nunggu konfirmasi ka Bapak. Lah, jadi bapak-bapak, ibu kaum muslimin yang berhormati, khususnyo jamaah Kampuang Dalam Limo Koto Timur. Kampuang Dalam Limo Koto nyo. Kampuang Cilago, ado masuak ko? Nagari Campago. Ah, Nagari Campago Limo Kampuang Dalam. Itu enak kan? Campago Baraik. Ah, pakai Baraik ini lai. Campago Baraik. Lain kapalo desa jo nagari jo Kampuang Dalam ndak? Lain. Kampuang Dalam, anak ibu. Anak jamaah awak tu, kalau Kampuang Dalam tu, wali nagari, anak Bu Eti tu, ah. Kalau sekolah yang lain lagi. Lah, kito lanjutkan saketek lai. Baa ko lah litak bana awak ko. Lah jam 2 ilonyo litak leh. Alah makan ka surau tadi? Ah, samo tu ambo alah lah. Nyo nan bahayo, nah dek jo ko awak ungku, kanyang, semangat, inyo kiro papiyuah-piyuah. Yang malayok kan galang, hi, tasilancang kan galang, ya kan? Ha, tasilancang tu mamak, nah, naiak kateh. Nah, galang ko malayok. Ah, malayok tibo di siko mutah. Ah, mutah dek litak ko babayo ko. Angin masuak ka dalam lai dek litak. Ah, tu mako dibaok di urang ko pun mako goreng. Ah, ya. Ko bakwan salah bulek andeh ko yo bana, payah namo bulek neng ko ceh. Ah, di guduang aja model ko liak. Galak lo, ndak bangih. Lah, salasai kaji ciek tu, Tongko. Alah, kini hati-hati. Dengan nama Allah, kito dek lai mangaji, kito tuka dengan Allah. Ambo yakin labiah mantap dengan. Tapi bacaannyo tetap bismil. Tapi dalam hati wak dengan Allah. Beda ndak dengan namo atau dengan inyo tu? Beda kan? Dengan Muhammad Arif TBS. Kita akan mengaji nanti malam dengan Ustadz Buya Muhammad Arif TBS dari Kota Pariaman. Lah ado ambo inan kiro-kiro tu? Alun kan? Atau tanggal 30 ah, dengan nama, dibuek nama. Lun ado tu jam. Ah, tapi lah sinan wa, hari ni kito minta langsuang urang tu. Ah, ko iyo urang tu. Iyo iko paja ko. Awak dalam HP paja ko nak bantuak ko, nampak wak kini, baa ko bantuak ko. Iyo dalam spanduk tu nah, foto-foto lah, lah wakatu awak gagah je lah. Kini awak lah gedek lah tuo. Alah, ilallah. Eh? Iyo, awak ko ndak buliah mangecek awak ancak, ado urang kecek kan, sancak, ah, jembo, ah, kali gagah model ambo ko, itu kan perkataan bergarah, bergurau tu. Jan kecek lah ambo sombong, jan kecek lah ambo bangga diri. Caliak mimik bicara ungku tu, jan murah-murah berang jo kato ungku tu. Ah, ungku tu, inyo nan ancak cek sorang, salah dah ngomong. Ndak ado ambo ngecek ambo ancak sorang, cuma ambo bersyukur kepada Allah, dijadikan Allah seperti ko, alhamdulillah. Iyo ancak nampak dek ambo, sebab bersyukur ka Tuhan. Kalau kau ndak bersyukur, mungkin lambuik caminnyo. Ha, bantuak kalera deh, bantuak eh. Kalera, baa bantuak anggo. Tuhan sabarang buek den deh. Ndak baiyo-iyo jo den mambuek den dulu. Awak lo ndak ado tu baiyo lo Tuhan jo awak. Ah, baa bantuak anggo John ka den buek. Nyo namo John Kennedy, anu ko, oh, ndak tu nak caleg tu lo, John Kennedy tu adalah menteri Amerika. Presiden Amerika. Kalau John Kennedy Aziz tu yo caleg tu kakak ambo tu, urang Piliang tu. Dakek bana jo ambo tu mah tu. Patang mah WA jo dari Makkah ka ambo lai. Dari Makkah tu. Ah, tapi kalau nan John Kennedy, nan tapartamo, nan terkenal di urang tu, Presiden Amerika. Di bawah katiak, dia di katiak ni. Jadi Soekarno tu, gati je. Lah, Bapak Ibu, lah jaleh kaji dek wak ciek tu, ah. Ah, kaji tu ngko, usahoan langkah kito bausaho sakuaik tanago supayo terjadi, supayo terbuek, supayo tercapai nan diridai oleh la ilaha. Kaduo lai. Kaduo, maaf Ibu. Kito isi dengan ma'rifat. Ako kito nan lah mangaji tarikat, kito nan lah berbaiat, kito nan lah berqurah, kito nan lah berzikir, kito nan lah riadah, kito nan lah mujahadah, kito nan lah muraqabah, kito nan lah bertawajuah, dan kito nan lah berzikrullah. Insya Allah sampai kito kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha.